swnamnai. Greater Tipraland. Nango hwnwi ta. Greater Tipraland. Greater Tipraland. Chini Ekro Panchayat Working President, Takhuk Okra Da Osimno koinai, bini nangkukma kok khwnaya ba public khwnalaiyano. Ang bono koinai. Tini 11 manani borok prize ni tongo oro. Hambai ma rwo. Tini o Tipra Motha bai joga rijak. Chini 12 bolsani on Tripura haste gwnangwi no chini khoroksa khoroksa khe ang phung saliya. Thaisa thaini kok khna rwnai. Chwng tini Bubagrani netritwe Tipra Motha phungni 6tani hoite tarikni 6ta porjonto 12 ghonta bondh. Chini je o 12 ghonta bondh kha chini kaisa no demand. Chini o dabi wngkha Greater Tipraland. O Greater Tipraland no twiwi chwng oro joto Tripura hasteni kwchak kormo kwthang yawi jara tini oro chini je Tipra Mothani 12 ghonta bondh no support khainai rok, bokno chwng Tipra Mothani pokhongwi jara tini oro ongsogrohon khainai rokno paiphlaiya hambai ma rwo. Chwng tini kaisa demand no twi chwng Greater Tipraland. Jotokhon porjonto Tiprasarokni solution chwng maya sak, totokhon porjonto chwng bwskango chwng aguk thangnai. Kharani takhuk tei bukhuk 72 bochor chwng romwi ei Tripura hasteo chwng o hani bwsangwi chwng je kunu dabi dawa chwng khaiya khai chwng manya. Tabuk swk jora chwng o hani chini je bubagra je tongsak, chwng oro o hani bwsang kwtwi, twini wngthun, lamani wngthun, sastho wngthun, school wngthun, college wngthun, je kunu wngthun, chwng dabi khaiya khe chwng success wngya takhurok. Chwng omo hai khe chwng Tiprasarok chwng thwngjak. Oboni bagwino tini baksa baksa Tiprasarok IPS officer wngnairok, BDO wngnairok, engineer wngnairok, baksa baksa tongo. Joto borokno khaiya, nijini chakrino bachinani bagwi, ruling sorkar bai swnaini bagwi baksa baksa phaiwi request khaipaio, chwngno office facility phano khai khenwi. Chwng khai riya, omo haibo tongo. Aboni bagwino khajani takhuk tei bukhuk chwng tini oro Greater Tipralandni bagwi oro o chwng oro simi sogwi liya takhurok. Oro o Bharat borshoni oro nini Amit Shah theke suru khaiwi, Pradhan Mantri theke suru khaiwi, joto Tripura chini je India ni je chini je Tripura o chwng tini oro 12 ghonta bondh khaimani omo thangwi sogwijak takhurok. Tabuk khajani takhuk tei bukhuk, tabuk chwng Swarashtra Montri othoba Pradhan Montri bai chini je bubagra solution khainani bagwi borok 100% tabuk mosi tonglaio. Aboni bagwi chwng jotokhon porjonto mansak chwng tini sajla 12 ghonta bai chwng norok phone bai chwng wnglak. Taibo chwng songram ma khainai. Taibo chwng andolon ma khainai. Khajani takhuk tei bukhuk, Dharmanagar theke Sabroom porjonto chwng nai naikhe takhuk. Tabukbo chini Tiprasarok mai machaya, twi ma nwngya, saisto kaham kwrwi, chini khe rugi wng tongo, hajar hajar thwi tongo, kuno bebosta maya kho tabukbo takhukrok, omono hoite chwng roknani bagwi, o jagao Tripura hasteo 184 jona rajotwo khaimani bisingtwi, o jagao chini je somosto rajani je kaya maya tongmani, omo je binosto je khai kwlangmani, yaksi bodol sorkar rok, omoni hoite udar manani bagwi, jokhon chini bubagra ses, 180 ses, Sri Sri Pradyot Kishore Manikya Bahadur, bo jokhon tongphuru, bo aphuru siya, omoni tabuk bo joto buchuk tongwi, bo sika, tabuk chini je 10 10 20 ta bosongni logino bo tabuk taya nwngya khaiwi, thuya karwi, nini sakni kolom twi khiklaiwi, omoni muktwi khiklaiwi, nini ani jottoni bagwi bubagra tabuk taitok tong takhurok. Chwng bono 100% chwng bono jogdan ma khainai. 100% chwng bono logi ma rwnai takhurok. Bwrwi kaham kaham rape khaijago, bono bichar maya. Sal kwthang kwthang rape khaijago, bono bichar maya takhurok. Satro kaham kaham porajago, bono bichar maya. Krisok khainai wngthun, chakri khainai wngthun, porajago, bono bichar maya. Khajani takhuk tei bukhuk, o jaga chwng tini oro 12 ghonta bon khainai bai, chwng bisi chaiya takhurok. Norok agi saimankha na takhurok. SDO Sukuram Debbarma, bo Tiprasa wngkhe twi. Phatani borok phainai no, nini ST certificate twi no, sal kwthang kwthang kogwi butharisu, chwng omono hoite chwng mukti maya, omono hoite bichar maya, sal kwthang kwthang chini ro, chini je Shashi Mohan Debbarma butharjago, kuno bichar maya, omoni hoite yoknani bagwi, khajani takhuk tei bukhuk, tabukbo Tiprasarok National Party khainai tongkho takhurok, jara BJP khai tongnairok, jara Congress khai tongnairok, jara CPM khai tongnairok, chwng bono Tipra Motha wngwi chwng bono ahabon khaijao takhurok. Phaidi, lam kwrwi ta tongdi, lama kahamo himwi, jotto ongsoni borok bai chwng kwthalaiwi, chini je tongthai,